Allar loi wada gorí hoóidde, tui zodi añár bái ibáre zodi eri diyos dóile, añí tore ringgit thiañ, Malaysiar 1 lak thiañ diyum añí tore. Tore keda hoitá hoitó saidde, tui hoódde aijjó mari no féla, íba de asé mane ende añí guccóttor mazé hoiyí de ó bái. Tóile añí hotá hoitó saidde ó bái, tore kiyán hoilé, tui zodi híbar dháke zos, na, íbare, zeçé raikké eçé zodi zos dóile, tui añár loiyóre ekkána gorí video call gorí añár loiyóre duiyar hotá hoó dibi, fúnor né? Tore de asé mane añí thiañ 30,000 thiañ diyum. Uggúa account nombor dibi, tui eçé honíkka loiyóre honó hotá nái. Tui añár loi contact gorí aibi, añár WhatsApp or mazé, añár TikTok or mazé añár nombor asé, tui añár loi contact gorí aibi, tui bana íbare zodi daháiyóre zodi ziañta asé de yián zodi tui añáre incállah dahái faijjós óile, añí Malaysia ringgit tore thiañ 30,000 thiañ diyum, ekkán. Dui lombor or mazé, era tottí zodi súrai baade añár bái uare zodi tuáñra zodi eri di faron óile, añí Malaysia ringgit 1 lak thiañ diyum. Añí beggún loiyóre fura Rohingya loi añí goba gorí ore hoóidde. Añí futiyaiyé. Añí futiyaiyé añár uggúa Rohingya báiyolla buli, añí tolloi ó bái janji gorídde. Kiyán hoilé, iín janji gorídde halloi. Bái uite fistol daháiyodde, tore hoóidde no bái, tore ar gala ogera añára no diyum, tui añárar yían modot gor. Tui añárar yían mazé zaiyóre, iye de asé íbare ziañta raikké yían mazé zaiyóre, híba ziañta asé de yián tui añáre dahái faijjós óile, video call gorí dahái faijjós óile. Buijjós né? Tore thiañ 30,000 thiañ gola diyum account or mazé. Baade híbare zodi eri nizaiyóre, híbare zodi nizaiyóre, añárar bái endinore de asé mani gosái di faijjós óile, añí tore ar 70,000 thiañ diyum. Beggúne Allar loi wada gorí hoóidde, tui zodi añár bái ibáre zodi eri diyos dóile, añí tore ringgit thiañ, Malaysiar 1 lak thiañ diyum añí tore. Malaysiar 1 lak thiañ diyum, Borma zedún aiyé edún tui loibi. Yián añí tolloi wada, Allar loi wada. Oke? Tui añár bái uare jannan boccíc gor ó bái, tuáñra, tui hoódde ki mari no féla, mari no féla ó bái, tuáñra zedún kucíc gorí faro. Tore de, baade de cáire farar ukkorare. Añár torfóttu aró azzur gorí añí onorattú maf sai. Oke, tuáñra añárar yían modot goró. Añára fura Rohingya sobor fani añára rai no farir, raitta gúm zai no farir. Uggúa añár Rohingya bái ibálla buli. Kalla híba yá añárar lagi buli giyé de. Insaniyot, zatti insaniyot nai. Te manúic udda no, te insán udda no. Allaye hoódde hádis Kuranor mazé, kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ze uggúa kolma foiddé musolman, híbar dilor mazé tinnán sis bole táa foribó. Ek lomboror mazé biccác, dui lomboror mazé ekin, tin lomboror mazé muhábbot. Ebbáilla ebbáite kolma foijjé de bái, ebbáilla ebbáite zar dilor mazé muhábbot nai, te musolman de táke Allah dó nai, nauzubillah. Tóile ó bái, yíanolla buli hoóidde, añí tolloi de asé, ó bái, tore galali ogera no goijjum, añí tottí átot dufat dóni, añára fura Rohingya, añára tottí maf sai. Añí tolloi wada gorí de, honíkare hoó no foribó. Tui bana añár TikTok or profile mazé añár nombor asé, añár loi de asé mane tui contact gorí, íbar yían zai baade, video call gorí daháibi, 30,000 thiañ uggúa nombor dibi, account or mazé añí de asé mane tore 30,000 thiañ tore diyum. Oke, Malaysia ringgit 30,000, Borma zedún aiyé edún mari diyum tore añí. Baade añár bái híbare nizaiyóre, añárar de asé mane zin tanzim asé, tarár átor mazé tui zodi gosái diyos óile, Allah billah, Allaré wada gorí hoódde añí tore thiañ de asé mane ar 30,000 thiañ, ar 70,000 thiañ diyum.